Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sahabat di channel Pandai Tutup. Nah, ini lagi-lagi bearing. Mau buat golok sembelih dari bearing. Ini potongan dari yang pernah saya buat minggu kemarin atau pekan lalu yang saya habis buat sembelih kirim ke Berau, Kalimantan. Ini lagi lanjutan dari bearing ini, bearing Japan. Nah tuh tulisannya kawan. Nah oke, cuma agak keratan jadi oke. Bagaimana prosesnya kawan? Disimak. Mantap. Iya.
Oke, sahabat, ini goloknya sudah selesai. Panjang bila 27 cm. Kemudian saya kerja dengan gagangnya saja karena mungkin orangnya pintar sendiri seperti itu, sahabat. Jadi dipesan cuman gagang tok seperti itu, sahabat. Oke, modelnya seperti yang diinginkan beliau. Sangat disukai kalau pakai nyembeli. Katanya dia tindis, berarti dia versinya dia dorong, karena dia tindis katanya kalau dia nyembeli. Seperti itu, sahabat. Ini ketebalannya 3 mili. Dia tipis sekali, sangat nyaman untuk dipakai kalau menyembelih karena dia kelebarannya 6 cm 5 atau 6,5 cm. Oke, nah udah selesai. Ini dia hasil akhir dari channel Pandai Tutu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.